الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان لتذكير إسراء ومعراج سيد ولد عدنان وذكرى الحولية الشيخ محمد زين بن عبد الغني ولي الرحمن. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا قرة أعيننا ونور قلوبنا محمد حبيب الرحمن وفاتح الجنان وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم الميزان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Hari ini kita berkumpul dalam sebuah rangkaian acara yang bisa dipastikan mengundang rahmat Allah. Acara yang dikemas dengan diisi pembacaan ayat suci Al-Quran, juga mendengarkan sebahagian sejarah hidup baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan dilanjutkan bertabarruk tadi dengan mendengarkan sebahagian manakib seorang wali yang sangat agung lagi mulia, yakni Abah Guru Sekumpul. Dan tentunya rangkaian acara ini adalah rangkaian acara yang semuanya mendatangkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan bulik kita dari tempat ini mengantongi rahmat yang sangat banyak, dan kita memohon kepada Allah berkat rahmat yang kita dapati pada hari ini menjadi wasilah untuk memasukkan kita ke dalam sorga bersama baginda Nabi bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Peristiwa Isra wal Mi'raj baginda Nabi disebut terjadi pada 1 tahun sebelum hijrah. Tapi ada riwayat menyebut 5 tahun sebelum hijrah. Untuk tahun kejadian Isra Mi'raj sudah kontroversi. Ada perbedaan pendapat. Untuk tanggal sepakat semuanya 27. Tapi untuk bulan terjadinya berbeda lagi. Ada yang mengatakan 27 Rabiul Awal. Ada yang mengatakan 27 Ramadan. Ada yang mengatakan 27 Syawal. Dan yang masyhur serta diamalkan di kebanyakan kita 27 Rajab. Untuk malamnya, malam Senin. Karena Allah memilih kejadian-kejadian besar yang terjadi kepada kekasihnya kebanyakan malam Senin. Nabi lahir, Nabi hijrah, Nabi wafat, Nabi diangkat jadi Rasul, dan Isra Mi'raj pun terjadi malam Senin. Tanggalnya sama, tapi bulannya belain-lain. Umur Nabi pun bervariasi. Ada yang menyebut 51, ada nang menggenapakan 52, ada yang menyebut secara detail 51 tahun 9 bulan. Dan ini, perbedaan ini ditulis secara gamblang oleh Profesor Doktor Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki dalam kitab beliau yang berjudul Wa Huwa Bil Ufuqil A'la. Itu jelas khilafiyahnya di situ. Apa gunanya kita mengetahui khilafiyah? Gunanya untuk menambahi perbendaharaan ilmu kita. Dan bila kita banyak tahu masalah ilmu, insya Allah hidup kita kada mudah nyalahakan urang. Bilanya hidup katuju nyalahakan urang, itu pertanda urang ilmu sedikit. Nya urang ilmu sedikit ni kisah paiyanya. Pas bungul katahuan. Kisah paiyanya ha bapandir bunyi paalimnya sorangan. Tahu pada bungul katahuan banar. Nah, makanya disebut man qalla ilmuhu katsura i'tiraduhu. Siapa saikit ilmu pasti banyak nyalahakan urang. Jadi mun kita tahu ada penanggalan-penanggalan berbeda, mendangar kena orang baca, jangan disalahkan. Itu dasar ada. Nah, itu tak. Jangan kita mangarasi ampun kita haja. Satahu aku aja 27 Rajab, ikam haja nang tahu. Urang mangaji betul urang di kitab lain. Kita tahu sabutingannya, jangan katuju nyalahakan urang. Hidup ini jangan katuju bakancangan urat gulu. Rasulullah kada katuju nang kaya itu. In khusima yasmut wala yujawib. Nabi kita tuh bilanya didebat orang, Nabi baranai kada menjawab. Artinya Nabi kada handak bakancangan urat gulu. Kita ni nah contoh Rasulullah, jangan katuju bakancangan urat gulu, bararanai haja. Kita ilmu sadikit, kita nih mendangar urang manyampaiakan ilmu, asa lain, asa ganjil di talinga, kena hulu nyalahakan. Kita cek dulu kebenarannya, referensi beliau dari mana, dalil beliau dari mana, sahih apa kada, bisa dipertanggungjawabkan apa kada. Kalau toh ternyata bisa, kita terima dengan lapang dada. Itu akhlak kita sebagai kaum muslimin, meniru akhlak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ilmu khilafiyah itu bukan untuk bakancangan urat gulu. Kada handak mendebat urang, kada. Cuma kita mengetahui itu supaya bila kita mendengar pina malalain, kita santai haja. Karena kita mengetahui perbedaan-perbedaan tersebut. Ini sekilas tentang Isra Mi'raj. Ulun kada ngesahakan panjang lebar, pian hafal ja sudah berataan. Manakib Abah Guru sudah banyak kita dengarkan dari beliau tadi menyampaikan selaku saksi hidup, dan sudah jauh-jauh hari ulun ucapkan, nang paling bagus membaca manakib Abah Guru tu iya urang nang maksud satu zaman, saksi hidup, nang suah batamuan, nang suah belajar, itu nang nyaman mangisahakan manakib guru. Amunnya nang kada suah tatamu ni, momennya asa kurang pas bila mangisahakan manakib sidin. Asa ada nang kurang, kaya itu nah. Karena bukan pelaku sejarah. Kalau pelaku sejarah mangisahkan tu lalu karasaan, karasaan anunya masuk ke dalam. Banyak pelajaran yang bisa kita ambil dari sejarah hidup Abah Guru. Kalau ulun menggarisbawahi, menyimpulkan, mau dari kitab manakib yang ditulis maupun dari penyampaian guru-guru, satu, ambil pelajaran dalam sejarah hidup beliau apa? Manuntut ilmu bujur-bujur. Kada mau pang jadi nang kaka itu tu mun kada mangaji. Hidup ini proses, bukan protes. Amun protes, wayah mana pian handak maju? Hidup tu proses. Abah Guru bisa sukses karena proses. Proses mulai dari dididik abah sidin, nini sidin, mangaji Al-Quran, mangaji ka Darussalam, dibimbing oleh guru secara pribadi, guru Bangil utamanya. Mairit sidin kaya kaini, kaya kaini, kaya kaini, hanyar jadi orang sukses. Berarti hidup ini proses. Jangan dibiasakan hidup protes. Protes saja. Tapi memang manusia ini dasar kaitu pang kalakuan. Katuju banar protes. Katuju bangat banyu dalam salah. Banyu kamarau surut salah jua. Garunum-garunum. Hujan jiak-jiak garunum-garunum. Pak pulang ja ari ini maka jiak-jiak hujan, ada nang batianan loko jar. Urang batianan salahnya, aneh banar. Sudah ari sing panasan liwar garunum jua to. Iya ada jaka ini pahumaan bangkang-bangkang tanah. Salah pulang. Coba baranai hidup tu jangan protes, nikmati proses. Pian kada berproses kada mau jadi. Abah Guru bisa jadi orang hebat seperti itu, proses. Makanya nah kita itihi itu bila mangaji sejarah wali, man nadhara ila bidayatir rijali sara siddiq. Nang diitih itu bidayahnya, bukan nihayahnya. Awal perjuangan si wali itu nang diperhatikan. Bukan kita meitihi suksesnya si wali. Mun sudah suksesnya, itu barataan bisa melihat, wah, haratnya sidin tuh, oh, tingginya makam sidin tuh. Itu barataan orang memuji. Tapi bisakah kita manyalami bagaimana sidin meniti menuju sukses, prosesnya kayak apa? Itu tuh nang kita ambil. Nah, maka kita simpulkan nang paling pertama kita perhatikan dari jejak langkah Abah Guru apa? Nuntut ilmu dasar cangkal. Cangkal nuntut ilmu. Kita kada sukses, wajar. Nuntut ilmu alang-alang. Alang-alang kita nih, mbah nu turun, mbah nu kada. Banyak adanya pang pada turunnya. Di pondok tuh bahari lah, pondok kami aja. Kita mondok di Pondok Pesantren Ar-Raudhah Amuntai, yang mana pondok pesantren tersebut diresmikan oleh Abah Guru Sekumpul tahun 1993. Abah Guru datang ke Amuntai, bahari pesantren kami namanya Al-Munawwarah. Pas Abah Guru datang ke pesantren, waktu bupatinya Haji Ardansyah Pama di Amuntai, Abah Guru ke pesantren. Kuganti, jar sidin, ngaran pesantren ini sama ngaran langgarku di Sekumpul, Ar-Raudhah. Mulai tahun 93 diganti ngaran pondok menjadi Ar-Raudhah. Abah Guru nang mengganti, manasmiahi, dan kurikulumnya beliau anjurkan seperti Darussalam. Walhamdulillah, guru-gurunya semuanya alumni Pamangkih dan alumni Darussalam. Sekarang ada juga tambahan alumni dari Darul Mustafa Tarim Hadramaut. Itu pondok kami. Waktu sekolah pondok, banyak kakawanan itu bila ari Ahad paraian. Pokoknya kalas kami itu kursi kada suah hibak. Jaka urangnya berapa puluh di kalas, kursi itu kada suah hibak. Ada aja nang parai. Ada tarus nang parai, utamanya hari Ahad banyak nang paraian. Kemana? Umpat jogging. Han, paraian, banyak parai. Banyak parainya. Kayak apa yu handak sukses kita nih? Karena banyak parai. Abah Guru dasar cangkal mau sukses. Itu yang ulun garis bawahi. Jadi pelajaran gasan kita-kita barataan, nuntut ilmu dicangkali supaya jadi modal kita untuk sukses. Yang kedua, yang ulun perhatikan dari manakib dan cerita dari guru-guru dan termasuk beliau yang baru menceritakan, kita garis bawahi apa? Abah Guru orangnya sakhi, pemurah. Liwar pemurahnya. Hidup sidin kada pamalar. Nah, ini kita contoh bagamatan. Mungkin kaliber kita kada kawa, kelas-kelas kita maniru kayak apa pemurahnya sidin. Mungkin kada kawa karena keterbatasan kita. Dan makom kita sesuai. Syekh Saman, lamun dibari orang emas, dibari orang perak, kumpulakan sidin, imbah tuh bariakan sidin bahabis. Ini makom Syekh Saman, membariakan harta bahabis. Pertanyaannya, kita sanggup kada? Ulun nih nyata kada sanggup. Baik mangaku aja. Ulun kada sanggup membariakan harta barataan, saurang gin parlu. Ini kelas-kelas kita, makanya lain makomnya. Sidin kutub, saurang kutub-kutupan. Kayak itu tuh, kutub-kutupan tuh ya wawadaian, incaan. Kada bujuran artinya, wawalian. Ya berarti kada wali, wawalian. Abah Guru membariinya banyak. Duit-duit nang dibariakan sidin tuh banyak jumlahnya. Bahkan kemarin Guru Muaz menceritakan bahwa Abah Guru membarii bini-bini paguruan sidin, di antara nang dibarii bini paguruan sidin, berapa totalnya? Amplop beisi 50 juta untuk satu orang bini guru. Kawalah kita nyumbang 50 juta. Nah, nyata duitnya dada. Ayo, kada kawa. Ini kelas-kelas kita. Jadi pang kita dimapa manirunya? Bagamatan maniru saikit-saikit. Eh, Abah Guru pamurah, aku harus jadi orang pamurah. Meningkatkan kualitas sedekah kita. Sudah rancak ulun sambat dah, ari Jumahat tu nah, jangan lagi pang Pangeran Antasari nang keluar di kantong. Ini malaikat hafal dah. Ini jar malaikat bila Jumahat, bila kada Kapitan Pattimura, Antasari nang keluar. Hapal dah malaikat. Coba pang dirubah bagamatan, nah maubah. Ni abah guru nah urang pamurah, sidin imam kita, sidin tauladan kita, sidin nang kita umpati, sidin pamurah, kita kawa kada maningkatkan itu. Ari Jumahat mahir 2000, naikakan pang. Kawa 10 kali lipat, bagus, Oto Iskandar Dinata. 20.000 berarti. Jangan lagi 2000, 20.000 pulang dimasukakan. Kaitu. Takuni kaum. Jumahat, napa nang banyak di masigit duitnya? Takuni kaum, kaum tu saksi hidup tuh. Nang saban Jumahat artinya maitihi nang hasil daripada urang mambuat itu. Napa nang banyak dibuat situ? 1000, 2000, 5000, paling gancang 10.000. 50 tuh paling takapit sauting. 100 tuh kaya itu jua. Paling banyak, nih ulun berbicara kebanyakan lah, bukan semuanya, jangan dipukul rata. Nih bicara kebanyakan, nang paling banyak kaum-kaum tatamu 1000, 2000, 5000. Itu paling banyak. Coba pian lihati ke mall. Bila sudah di mall Soekarno Hatta basapai, Insinyur Juanda bahambur. Tapi di masigit, Pangeran Antasari, Kapitan Pattimura, Doktor Idham Khalid. Itu aja nah ada tak. Coba pang bagamatan maubah, aku ni rajin 2000, aku mulai Jumahat di hadap ni nah, paling saikit 10.000. Nah, ada paningkatan ngarannya. Itu. Lah, siap haja loko lah. Oh. Kena Jumahat ni kaum ai ingatakan, banyak 2000 kah, banyak nang meningkat kah? Nah, bilanya mau meningkat, berarti mulai mencoba mencontoh gawian abah guru, pamurah, kada pamalar. Nah, dintu tuh, belajar jadi urang pamurah. Yang ketiga, terakhir, kada balalawas. Parut lapar. Kita persiapan handak tulakan jua ya lo. Jadi jangan balalawas, jauh jua jalan baliuk-liuk ke dalam sini. Maka banyak rakai ha pulang. Rakai pada bulan tadi jalan. Napakah maka rakai pulang nih? Ih, gara-gara anu, gara-gara banjir kah? Oh, dinta. Anu, kena manu diaspalakan eh. Amun urang bahari, ada urang soleh pian di Anjir tuh, di Handil Sinjung ngarannya, Tuan Guru Haji, nah, siapa ngaran sidin leh? Nah, ya am, nyambung sidin. Insya Allah, insya Allah. Iya, Bapak. Siapalah ngaran sidin? Haji Abdurrahman kah? Tuan, kada ingat lagi ulun nah. Sidin ni murid Guru Saman Mulia. Guru Saman, murid Guru Saman Mulia. Lain, lain, itu Guru Bujang enda. Lain, lain, ada lagi, ada lagi guru nang di Handil Sinjung, nang pas di Panimbangan di Kalteng dah, nang Panimbangan mobil masuk ke dalam. Haji Abdurrahman kah, Haji siapa han, kada ingat jua ulun nah, kada ingat lagi ngaran sidin. Itu amalan sidin napa nah, amalan sidin, salah satu amalan sidin, bila malihat jalan baluang tapali sidin pakai tanah. Bahari. Jadi bila jalan tu balubak, cariakan sidin tanah nang lain, tutupiakan sidin. Nah, kaluku ada di Mangguruh ni nah hakun kaya itu. Manuruti sidin. Jadi malihat pina lubak-lubak di aspal, cariakan tanah liat ka tanah apa, tuyukiakan. Ganal pahalanya pian. Ganal pahalanya. Inggih. Pon. Kada sanggup kah? Kada sanggup. Kena nuyuki guru aja datang pulang banyu larut pulang. Aja tuyuki pulang pahala pulang. Kan tuntung banar nang kaya itu tuh. Kita tuh bacari gawian tuh di mana ada kesempatan cari supaya dapat kebaikan. Jangan pian anggap kecil perbuatan pian nang seperti itu. Itu ganal itu kemaslahatan umum. Luar biasa kaya itu bagusnya. Kaya tukang parkir tuh bagus banar inya andil kebaikannya di majelis kah, di haulan kah. Inya jadi tukang parkir bagus banar. Barakat inya nang maaturakan nyaman lalu lintas. Nah, maaturakan urang bajalan, pian masuk, pian kaluar, pian bagamat, jangan laju-laju. Barakat itu am, jangan dianggap sapile, ini tuh untung banar. Nah, untung bubuhannya tuh nang di parkiran, nang di apa, lalu lintas, nang di pangawahan, untung banar. Tapi jar Abah Guru Danau, aku paling katuju jar lawan buhan pangawahan. Amun lawan buhan tukang parkir kurang katuju pang aku, jar sidin. Kanapa kurang katuju, Guru? Tukang parkir ni banyak biniannya pang nang parkir, jar. Lalu mata bisa layau, jar sidin. Tapi kada parkir di sini lah, di sana. Di sana. Sidin ngisahakan di sana, pas sidin handak bapangantinan. Aku, jar sidin, katuju wan buhan pangawahan. Pangawahan ni dada talihat binian, jar sidin. Karak nang diitihi, burit kawah nang diitihi. Namun di parkiran, jar sidin, bah, macam-macam bening-bening barangnya. Lalu ai bila tapina nang malihat nang tuha kada tapi hakun nolong. Sudah nang anum, Allahu Akbar. Tapi ini kisah aja pang lah, dada pang tukang parkir kaitu. Wadah kita alhamdulillah ikhlas barataan tukang parkirnya. Masya Allah, ikhlas barataan. Munnya ada berarti sama tuh. Maka dada pang tuh. Tuh anu aja, nang itu sekedar sindiran sidin sakira mambujuri anak murid, itu pahamannya. Artinya jar guru, di mana pun tugas ikam gawi bujur-bujur sasuai arahanku dintuh. Jangan ikam malalayau. Nah, lalu anu ini jelalatan dan lain-lain sebagainya. Innallaha ya'lamu kha'inatal a'yun. Allah mengetahui hianatnya mata. Biar bakacamata hirang. Nyaman guru ai ja malirik urang kada kalihatan. Tuhan tahu ai. Kira mau picak ka Tuhan. Mudil banar. Allah Ta'ala tahu khianatnya mata. Nah, ini yang kita ambil dari pelajaran hidup yang telah dicontohkan oleh Abah Guru. Terakhir, Abah Guru ini orang yang paling cinta kepada Ahlul Bait Nabi. Coba kita lihat dalam kehidupan beliau. Bagaimana habaib itu diletakkan beliau ada di depan. Di muka habaib bebaris. Di mana ada habaib diperhatikan. Sampai ada seorang habib bercerita lawan ulun, Umi, jar sidin, Umi ada di Martapura. Ana sekolah di Jawa. Abah ana sudah meninggal, tapi Umi ada di Martapura. Abah Guru itu mengirim amplop setiap bulan kepada Ahlul Bait Nabi. Di antaranya Umi, kata beliau, dapat bagian dari Abah Guru. Abah Guru membarii termasuk Umi. Berapa amplopnya dibari? Paling dikit 5 juta isinya. 5 juta bahari lo pian. Bukan 5 juta wahini. 5 juta bahari. Ana masih sekolah di Jawa. Abah ana meninggal. Abah Guru membarii mama ana, umi ana. 5 juta isinya. Saking cintanya beliau kepada Ahlul Bait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini contoh dari beliau. Maka kita sebagai pecinta beliau, sebagai orang yang menjadikan beliau imam, kita sebagai makmum umpati gawian sidin. Maapa? Mencintai anak cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cinta kepada anak cucu Nabi kada bapilih. Siapa pun orangnya, kaya apa pun kalakuannya, tetap dicintai. Nang kita cintai itu karena memandang sidin ini sulalahnya Rasulullah, darah dagingnya Rasulullah. Masalah kalakuannya itu bukan urusan kita. Mohon maaf, ada Habib nakal, misal. Lalu gara-gara kenakalannya kita kada cinta lagi, salah. Kita tetap cinta, cinta kepada dzatiyahnya, cinta kepada dirinya si Habib itu karena memandang sidin anak cucu Nabi. Masalah kalakuan sidin nang kaya apa, jangan diumpati. Dintu, jangan diumpati masalah kalakuannya nang kada bagus. Dan kita sebagai orang yang mencintai, maka apa yang kita laksanakan bila melihat sidin pina kada bagus? Nasihati. Man ahabbaka nasahaka. Orang yang mencintaimu yaitu orang yang menasehatimu. Papadahi sidin nah, kita ni cinta, cuma sidin ni ta anu kalakuan taganjil sedikit. Kita padahi, ampun maafun, pian jangan kaya kaini, datu pian kada senang. Dipadahi, Rasulullah himung gitu. Makanya kita cintai Ahlul Bait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cintai di mana pun mereka, siapa pun mereka, kaya apa pun statusnya, kita cintai kepada mereka. Di kampung pian ada Habib, perhatikan. Di kampung pian ada Syarifah, perhatikan. Jangan sampai sidin hidup di banua kita jadi orang nang kada nyaman. Jangan, kita perhatikan. Kampung itu bila diandaki Tuhan Habib, itu pertanda kampung tersebut dipandang secara khusus oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya untung pian kampung nah ada Habib. Kada barataan kampung ada bisi Habib. Bujuran tak? Kada barataan kampung. Wadah kami ada Habib, cuma di kampung subalah. Kampung kami dada asanya. Han, kampung subalah ada Habibnya, untung. Makanya mau ada Habib handak badiam di banua saurang, bagus banar. Itu pertanda Rasulullah menginginkan lebih kampung tersebut dibanding kampung yang lain. Han, untung pian, untung banar. Nah, ini contoh yang ada, yang pernah diberikan sudah oleh Abah Guru kepada kita barataan. Tinggal kita aja lagi maamalakan apa kada. Apa nang sudah dicontohkan oleh beliau. Kalau kita maamalkan, insya Allah kita dapat keberkahan beliau. Nah, kalau kita maamalkan, insya Allah beliau pinandu banar lawan kita. Kenapa? Satu gawian. Satu gawian, satu perbuatan, satu frekuensi, nyaman. Jadinya insya Allah besar harapan kita dapat syafaatnya beliau di hari kiamat kelak. Ulun kira cukup itu yang ulun sampaikan, kada usah bapanjang lebar. Jakanya kawa tu kada usah beceramah gin jadi am. Tapi karena dipajang jua tadi di foto, ya sudah ai dah. Jakanya kada dipajang kan kada bacaramah kada apa-apa. Tapi karena dipajang berarti disuruh bepander. Mun kada bepander kena kalau ada nang gerunum pulang. Gambarnya ada aja, bepandir kada, ujar. Han ini ngalih pulang kena kaya itu nah. Nya ngalih ai manusia ni otak lain-lain pang. Ada saikung mau narima, ada nang kada. Makin bibinian tu tacalungap sadikit muntung. Apa-ngapakah dikuya, apa-apakah dikuya, ini bibinian tah. Ah, ngalih banar pian. Binian ni ngalih bangat. Apa-apa haja dikuya tarus. Caramah kah apakah dikuya, apakah kalakuan nang pina aneh dikuya. Macam-macam tu. Makanya amunnya misal tu lah, bibinian kita nih banyak bisi kakawanannya, bah ni bahaya banar pian. Bini seorang banyak kontak WA. Di itu bilanya majang status rami tu komenan. Atau bila kada napa-napa ada aja laporan dari kakawanannya. Anu, lakimu tadi kulihat pina aneh, ada yang melaporakan ka bini. Han ini kada rami lalu nang kaya itu tuh. Urang lihatakan ha laki urang bapa baurusi banget banar. Susah gin maurusi nang kaya itu, mauk banar binian nih. Tapi kada binian sini pang, sana. Sini dada. Ada, kada usah gin talalu maurusi urang kaya itu. Nah, hidup tuh belajar jangan talalu maurusi urang. Nang mana diperintahkan Allah jalanakan, nang dilarang ditinggalakan. Jangan maurusi urang, kada rami. Nang lebih tahu urusan rumah tangga urang tu urang, bukan saurang. Eta, jadi kada usah gin kita model gaya napa-napa, kena ngalih kalau pina mangungumpuri, ujung-ujungnya ngalih. Kudangar ja lakimu tu jar pina handak babini pulang jar. Dicaramah ja or manguya handak babini, aku kawa ja memprediksi jar, lakimu tu dasar handak babini. Mun urang normalnya teh handak babini, dia mau apa handak balaki, bungul. Iih, nya teh handak babini. Mun dilihat nih muha tu gin jadi lihat potongan jar. Ada pang ciri babini duaan, mamanasi banar kalo. Jadi ujung-ujungnya bini sidin nih model uring-uringan. Wah, garunum-garunum. Hei, jangan. Ngalih lalu jadinya. Jangan, jangan kaitu, jangan. Jangan, janganlah, jangan, kasihan. Urang handak babini dua kah babini tiga terserah urang. Itu urang, bapa baurusi urang, nah nyamannya urang jua, ada jua saurang. Ya, urang nah nyamannya babini dua kah tiga kah akur haja kalo, ya lah. Nah, apanya, ada usah baapa-apa. Bini dua tiga akur ja, nang penting adil, itu yang penting. Adil. Kawa adil, nah itu jalankan. Kada kawa adil, saikung haja, jangan mananambahi. Saikung haja bu ai, syaratnya adil, saikung haja, mun kada kawa adil, saikung haja, mun kawa adil, tambahi ha. Allah ya Rabbana. Nah, itulah kira-kira pelajaran yang bisa kita ambil dari Abah Guru, khususnya satu ya ulun sampaikan, ayo rajin-rajin nuntut ilmu. Dua, ayo berusaha jadi orang pemurah. Tiga, ayo cintai keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiranya cukup itu ya ulun sampaikan. Mun ada salah khilaf minta redha, minta halal. Hadza minni wal afu minkum wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah.